Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. Keén asó zati bái boináin ókkol? Acá gorír ze ziyót asó yían mazé sóhi salamotor sáñte asó. Alhamdulillah, more Allah aram raikké, alhamdulillah. Añár Rohingya zatir bútore endilla hodún báiyain asé dé, bicí sáf sáf, bicí elómor etebare, solahiyotor etebare, hár paátottú bicí alhamdulillah mukammol dahá za dé eriya. Te kessú báiyain dé hoóde hotá yiána. Añáre kiyé faiyé hoóde ére bazáiye, añáre kiyé faiyé hoóde ikká kodom maraiyé, añáre kiyé faiyé híin báfaiyé, híin ó maincé goré né ki? Endilla endilla hodún hotá hoó, cáyot onorá yó fúinno tákibo otóba fúnodde tákibo. Kintu báiyain, bicí dhoóñr golti hotá endilla. Accá, one nobáfiba eri, one kodom nomariba eri, one fikír nogoríba eri, one íin dekóiya noboniba eri, te hári faribá né? Tuáñr zobin noó dé né? Tuáñr koum noó dé né? Tuáñr decítta noó dé né? Te tuñí kiyólla fissá hoçíte soódde? Fissá zaito kiyólla soódde? Dhor lagedde? Tuáñr nobiye tuáñre dhor íin cíkaiyé né? Añárár nobiye añáráre ki cíkaiyé? Éngorí dhoródde kiyólla? Báfodde háre? Allahu Akbar. Innallaha ma'ana. Allah tuáñr sáñte né náki kuffar ólor sáñte? Kafer ólor sáñte né náki Allahr añárár sáñte? Dhoora foredde háre? Sóhigán báfito foijjónto dhorailé kodom keéngorí maribá? Hoóñtte maribá dé báiyain? Kiyólla dhoródde, dhorfuk kiyólla bonódde? Allar waste dhorfuk bona bondó gorí félo. Sóhi rastar mazé kodom mara cúru goró. Jo darega wo marega, no fúno onorá? Dhoraiyóre hoór zai faribá? Duniyair mazé ekkán hotá monot rakíba dé báiyain. Ze maincór bútore, ze maincór demakor mazé, kolófor mazé, ze maincór jisímor mazé dhor hoóde lofzó íba tákibo, manúic íba fottí sekene sekene moribó. Moot ebbar, etobar ká moror? Héndilla ká bonir bái? Acá gorír buzí faijjó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.